Le roi des corbeaux. Il y avait une fois un homme qui était vert comme l'herbe et qui n'avait qu'un œil, au beau milieu du front. Cet homme vert habitait au bord du bois, dans une vieille maison. Avec lui vivaient ses 3 filles. L'aînée, belle comme le jour, la cadette, plus belle que l'aînée, la dernière, qui n'avait que 10 ans, plus belle que les 2 autres. Un soir d'hiver, l'homme vert était à sa fenêtre. La nuit venait et la brume montait de la rivière du Gers. Tout à coup, il y a eu un grand bruit d'ailes. Un oiseau, grand comme un taureau et noir comme l'âtre, est venu se jucher au bord de la fenêtre. Quoi? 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 Je suis le roi des corbeaux. Roi des corbeaux, comme veux-tu? Quoi? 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 Homme vert, je veux une de tes 3 filles en mariage. Roi des corbeaux, attends-moi là. L'homme vert est allé dans la chambre de ses 3 filles. Mes filles, écoutez, le roi des corbeaux est venu. Il veut une de vous 3 en mariage. Père, dit l'aîné, je me suis fiancée il y a bientôt 1 an avec le fils du roi d'Espagne, qui était venu acheter des mules à Lectoure le jour de la foire de la Saint-Martin. Hier, mon galant m'a fait dire par un pèlerin de Saint-Jacques qu'il viendrait bientôt me chercher pour me mener dans son pays. Vous voyez bien, père, que je ne peux pas épouser le roi des corbeaux. Père, dit la cadette, je me suis fiancée il y a bientôt 1 an avec le fils du roi des îles de la mer. Hier, mon galant m'a fait dire par un matelot de Bordeaux qu'il viendrait bientôt me chercher pour me mener dans son pays. Vous voyez bien, père, que je ne peux pas épouser le roi des corbeaux. Alors l'homme vert a regardé sa dernière fille. En la voyant toute jeunette, il a eu pitié d'elle. Et il a pensé que s'il mariait cet enfant au roi des corbeaux, il serait damné pour toujours. Donc l'homme vert n'a rien demandé à sa dernière fille. Et il est revenu trouver le roi des corbeaux, toujours juché sur le bord de sa fenêtre. Roi des corbeaux, aucune de mes filles ne veut de toi. Alors le roi des corbeaux est entré dans une terrible colère. D'un grand coup de bec, il a crevé l'œil que l'homme vert avait au beau milieu du front, puis il s'est envolé dans la brume. L'homme vert s'est mis à crier comme un possédé du diable. À ses cris, ses 3 filles sont accourues. « Père, qu'avez-vous? Qui vous a crevé l'œil ?»« C'est le roi des corbeaux. Toutes 3, vous l'avez refusé en mariage. »« Père, dit la dernière fille, je ne suis pas née pour vous démentir, pourtant je n'ai pas refusé le roi des corbeaux en mariage. »« C'est bien. Mène-moi vers mon lit. Que nul n'entre dans ma chambre, à moins que je ne l'appelle. » La 3e fille a fait comme son père a demandé. Le lendemain soir, l'homme vert a appelé sa 3e fille et lui a dit « Mène-moi dans la chambre où j'étais hier quand le roi des corbeaux m'a crevé l'œil. Ouvre la fenêtre et laisse-moi seule. » La 3e fille a fait comme son père lui a commandé. Alors l'homme vert s'est mis à la fenêtre. La nuit venait et la brume montait de la rivière du Gers. Tout à coup, il a entendu un grand bruit d'ailes. Un oiseau grand comme un taureau et noir comme l'âtre est venu se jucher au bord de la fenêtre. Quoi? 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 Je suis le roi des corbeaux. Roi des corbeaux, comme veux-tu? Quoi? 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 Homme vert, je veux une de tes 3 filles en mariage. Roi des corbeaux, tu auras ma 3e fille. Alors le roi des corbeaux a rendu la vue à l'homme vert et il a crié « Quoi? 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 Dis à ma fiancée d'être prête demain matin au point du jour, avec sa robe blanche et sa couronne nuptiale. » Le lendemain, au point du jour, le ciel était noir de corbeaux qui étaient venus pendant la nuit. Devant la maison de l'homme vert, il préparait un autel pour dire la messe du mariage. Au pied de l'autel se tenaient les rois des corbeaux, cachés sous un grand linceul blanc comme neige. Quand tout a été prêt et quand les cierges ont été allumés, un prêtre, venu d'on ne sait où, est arrivé tout habillé, avec son clerc, pour dire la messe du mariage.
La messe finie, le prêtre et son clerc s'en sont allés comme ils étaient venus. Le roi des corbeaux demeurait toujours caché sous le grand linceul blanc comme neige. Quoi? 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 Emmenez ma femme chez son père. On a emmené la femme chez son père. Alors le roi des corbeaux est sorti de sous le grand linceul blanc comme neige. Quoi? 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 Homme vert, garde ta fille jusqu'à midi. À cette heure, mes corbeaux ont ordre de l'emporter dans mon pays. Et il s'est envolé vers le nord. À midi, la jeune femme était sur le seuil de la maison. « Adieu mon père, adieu mes sœurs, je quitte ma terre et ma maison. Je vais en pays étranger, je ne reviendrai jamais, jamais. » Alors les corbeaux ont pris leur reine et l'ont emportée à travers les airs dans le pays du froid, dans le pays de la glace, où il n'y a ni arbre ni verdure. Avant le coucher du soleil, ils avaient fait 3000 lieues. La reine était rendue devant la porte maîtresse de son château. « Merci, corbeau, je n'oublierai pas le service que vous m'avez fait. Maintenant, allez souper et dormir. Certes, vous l'avez bien gagné. » Les corbeaux sont partis et la reine est entrée dans son château. Il était 7 fois plus grand que l'église de Saint-Gervais de Lectoure. Partout brûlaient des lumières. Les cheminées flambaient comme des fours de tuiliers. Pourtant, la reine ne vit personne. Tout en se promenant de chambre en chambre, elle est arrivée dans une grande salle où il y avait une table, chargée de plats et de vins de toute espèce. Un seul couvert était mis. La reine s'est assise. Mais elle n'avait pas le cœur à boire et à manger. Elle pensait toujours au sien et à son pays. 1 heure après, la reine est allée se coucher dans un lit, fermé de rideaux d'or et d'argent. Elle a attendu sans dormir, en laissant brûler la lumière. Au premier coup de minuit, elle a entendu un grand bruit d'ailes. C'était le roi des corbeaux qui rentrait pour se coucher. Il s'est arrêté derrière la porte de la chambre où sa femme était couchée. Quoi? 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 Femme, souffle la lumière. La reine a soufflé la lumière et le roi des corbeaux est entré dans l'obscurité. Quoi? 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 Femme, écoute. Ici, nous ne parlons pas pour ne rien dire. Autrefois, j'étais roi sur les hommes. Maintenant, je suis le roi des corbeaux. Un méchant gueux qui a grand pouvoir nous a changés en bêtes, moi et mon peuple. Mais il est dit que notre épreuve finira. Pour cela, tu peux beaucoup. J'espère que tu feras ton devoir. Toutes les nuits comme ce soir, je viendrai dormir à ton côté. Mais tu n'as encore que 10 ans. Tu ne seras vraiment ma femme qu'après 7 années passées. Jusque-là, garde-toi bien d'essayer de me voir jamais. Sinon, il arriverait de grands malheurs à moi, à toi et à mon peuple. Roi des corbeaux, vous serez obéi. Alors la reine a entendu le roi des corbeaux qui se dépouillait de ses ailes et de son plumage. Cela fait, il est venu se coucher dans le lit. La reine a eu peur. Elle a avancé la main et elle a senti le froid d'une épée nue que son mari avait mis entre lui et elle. Le lendemain matin, avant le jour, le roi des corbeaux s'est levé dans l'obscurité. Il a retiré l'épée nue du lit, a revêtu ses ailes et son plumage et est parti sans dire où il s'en allait. À partir de ce jour, il en a été de même matin et soir. Pourtant, la reine craignait et aimait le roi des corbeaux parce qu'elle savait qu'il était fort et hardi. La pauvre s'ennuyait à vivre ainsi sans parler jamais à personne. Alors pour se divertir un peu, elle partait souvent, de grand matin, avec un panier plein de vivres. Elle courait la campagne à travers la neige et la glace, jusqu'à l'entrée de la nuit. Jamais elle ne rencontrait âme qui vive. Un matin, tout en se promenant ainsi, loin du château, la reine a aperçu une montagne haute et sans neige. La voilà partie. Après 7 heures de montée, elle est arrivée devant une pauvre cabane, tout à côté d'un lavoir. Au bord du lavoir travaillait une lavandière.
ridée comme un vieux cuir et vieille comme un chemin. La lavandière chantait, en tordant un linge noir comme la suie. Fée, fée, ta lessive n'est pas encore achevée, la Vierge mariée n'est pas encore arrivée. Fée, fée. Bonjour, lavandière, dit la reine. Je vais vous aider à laver votre linge noir comme la suie. Avec plaisir, ma pauvre. La reine n'avait pas plutôt plongé le linge dans l'eau qu'il est devenu blanc comme du lait. Alors la vieille lavandière s'est mise à chanter. Fée, fée, ta lessive est achevée, la Vierge mariée est arrivée. Fée, fée. Puis la lavandière a dit à la reine. Ma pauvre, il y a bien longtemps que je t'attendais. Mes épreuves sont finies et c'est toi qui en es la cause. Toi, pauvrette, tu n'as pas achevé de souffrir. Ton mari t'a donné de bons conseils. Mais les conseils ne servent à rien, et ce qui doit arriver ne manque jamais d'arriver. Maintenant passe ton chemin, et ne retourne ici que dans un jour de grand besoin. La reine est rentrée au château. Elle a repris sa vie de chaque jour et de chaque nuit. Il y avait tout juste 7 ans, moins un jour, que le roi des corbeaux l'avait épousée devant la maison de l'homme vert, au bord du bois. Alors la reine a pensé que le temps de son épreuve allait finir, et qu'un jour de plus ou de moins ce n'était rien. Cette nuit, elle saurait comment est fait le roi des corbeaux. Le soir venu, la reine a allumé une lumière dans sa chambre, et elle l'a très bien cachée, tellement bien qu'il y faisait noir comme dans un four. Une fois fait, elle s'est couchée, elle a attendu. Au premier coup de minuit, elle a entendu un grand bruit d'ailes. C'était le roi des corbeaux qui rentrait pour se coucher. La reine l'a entendu qui se dépouillait comme de coutume de ses ailes et de son plumage. Une fois fait, il s'est mis au lit, a placé l'épée nue entre lui et sa femme, et il s'est endormi. Alors la reine est allée chercher la lumière qu'elle avait cachée, et elle a regardé son mari. C'était un homme beau comme le jour. Mon Dieu, comme mon mari est beau! La reine s'est approchée du lit avec sa lumière pour mieux voir, et elle a laissé tomber un peu de cire bouillante sur son mari. Le roi des corbeaux s'est réveillé. « Femme, tu es cause de grand malheur pour moi, pour toi et pour mon peuple. Demain, notre épreuve allait être finie. J'allais être véritablement ton mari, sous la forme où tu me vois. Maintenant, je vais être séparée du monde. Le méchant gueux qui me tient en son pouvoir fera de moi ce qu'il voudra. Mais ce qui est fait, et le regret ne sert de rien. Je te pardonne le mal que tu m'as fait. Sors de ce château où il va se passer des choses que tu ne dois pas voir. Pas, et que le bon Dieu t'accompagne partout où tu t'en iras. » La reine est sortie en pleurant. Alors le méchant gueux qui tenait le roi des corbeaux en son pouvoir est entré dans la chambre. Il a entraîné son ennemi avec une chaîne de fer du poids de 7 quintaux, et il l'a emporté, à travers les nuages, sur la cime d'une haute montagne, dans une île de la mer. Là, il a enfoncé le bout de la chaîne dans le roc. Il l'a consolidé avec du plomb et du soufre, mieux que ne l'aurait fait le meilleur maître serrurier. Une fois fait, il a sifflé. Aussitôt, sont accourus 2 loups grands comme des taureaux, l'un noir comme la suie, l'autre blanc comme la neige. Le loup blanc veillait le jour et dormait la nuit, le loup noir veillait la nuit et dormait le jour. « Loup, gardez bien le roi des corbeaux. »« Maître, vous serez obéi. » Le méchant gueux est parti et le roi des corbeaux est demeuré seul avec les 2 loups, enchaînés sur la cime d'une haute montagne dans une île de la mer. Pendant que cela se passait, la reine était sortie du château. Elle marchait, toujours tout droit devant elle et pleurait toutes les larmes de ses yeux. À force de marcher, elle est arrivée toujours en pleurant à la cime de la montagne haute et sans neige, où était le lavoir de la pauvre cabane de la vieille lavandière. « Ma pauvre, » dit la vieille lavandière, « te voilà malheureuse comme je te l'avais dit. Mais les conseils ne servent de rien, et ce qui doit arriver ne manque jamais d'arriver. Tu m'as fait service autrefois. Eh bien, t'en prends aujourd'hui, tiens. Voici une paire de souliers de fer pour aller à la recherche de ton mari prisonnier à la cime d'une haute montagne dans une île de la mer. Voici une besace
où le pain ne manquera pas. Voici une gourde, où le vin ne manquera pas. Voici un couteau pour te défendre, pour couper l'herbe bleue, l'herbe qui chante nuit et jour, l'herbe qui brise le fer. Quand tes souliers seront rompus, tu seras prêt de délivrer le roi des corbeaux. Merci, lavandière. Et la reine partit. 3 jours après, elle arriva dans le pays où il ne fait ni nuit ni lune et où le soleil rayonne toujours. Là, elle a marché pendant 1 an. Quand elle avait faim et soif, le pain et le vin ne manquaient pas dans la besace et dans la gourde. Quand elle avait envie de dormir, elle se couchait par terre et sommeillait. Au bout d'1 an, elle trouva l'herbe bleue de la tête à la racine, l'herbe bleue comme la fleur du lin. Aussitôt, la reine a tiré son couteau d'or. « Reine, dit l'herbe bleue, ne me coupe pas avec ton couteau d'or, je suis l'herbe bleue. Mais je ne suis pas l'herbe qui chante nuit et jour, l'herbe qui brise le fer. » Alors, la reine a refermé son couteau d'or et est repartie. 3 jours après, elle est arrivée dans le pays où il ne fait ni jour ni nuit, et où la lune éclaire toujours. Là, elle a marché pendant 1 an. Quand elle a eu faim et soif, le pain et le vin ne manquaient pas dans la besace et dans la gourde. Quand elle avait envie de dormir, elle se couchait par terre et sommeillait. Au bout d'1 an, elle a trouvé l'herbe bleue de la tête à la racine, l'herbe bleue comme la fleur du lin. L'herbe bleue chantait. « Je suis l'herbe bleue, l'herbe qui chante nuit et jour. Je suis l'herbe bleue, l'herbe qui chante nuit et jour. » Aussitôt la reine a tiré son couteau d'or. « Reine, dit l'herbe bleue, ne me coupe pas avec ton couteau d'or. Je suis l'herbe bleue, l'herbe qui chante nuit et jour, mais je ne suis pas l'herbe qui brise le fer. » Alors la reine a refermé son couteau d'or et elle est repartie. Trois jours après, elle est arrivée dans le pays où il n'y avait ni soleil ni lune, et où il faisait nuit toujours. Là, elle a marché pendant 1 an. Quand elle avait faim et soif, le pain et le vin ne manquaient pas dans la besace et dans la gourde. Quand elle avait envie de dormir, elle se couchait par terre et sommeillait. Au bout d'1 an, elle a entendu chanter dans la nuit. « Je suis l'herbe bleue, l'herbe qui chante nuit et jour, l'herbe qui brise le fer. Je suis l'herbe bleue, l'herbe qui chante nuit et jour, l'herbe qui brise le fer. » Aussitôt, la reine a tiré son couteau d'or. Elle a marché dans la nuit, vers l'endroit d'où venait la chanson. Tout à coup, ses souliers de fer se sont cassés. Elle avait marché sur l'herbe bleue, l'herbe qui chante nuit et jour, l'herbe qui brise le fer. Alors avec son couteau d'or, la reine a coupé l'herbe, qui chantait toujours. « Je suis l'herbe bleue, l'herbe qui chante nuit et jour, l'herbe qui brise le fer. » La reine a refermé son couteau d'or. Elle est repartie dans la nuit, marchant pieds nus dans les épines. Elle a marché longtemps, longtemps. Enfin, la nuit finie, le soleil s'est levé. La reine était au bord de la mer Grande, tout proche d'un petit bateau. La reine est montée dans le petit bateau et partie sur la mer Grande. Pendant 7 jours et 7 nuits, elle n'a vu que le ciel et l'eau. Le matin du 8e jour, elle est arrivée dans une île. Elle a vu le roi des corbeaux enchaîné sur la cime d'une haute montagne. Dès qu'il a aperçu la reine, le grand loup blanc s'était lancé la gueule ouverte. Aussitôt, la reine a tiré son couteau d'or et brandi l'herbe qui chantait toujours. « Je suis l'herbe bleue, l'herbe qui chante nuit et jour, l'herbe qui brise le fer. Je suis l'herbe bleue. » À cette chanson, le grand loup blanc s'est couché et s'est endormi. Alors, la reine a saigné le grand loup blanc et le grand loup noir avec son couteau d'or. Cela fait, elle a touché la chaîne du poids de 7 quintaux qui attachait le roi des corbeaux avec l'herbe qui chantait toujours. « Je suis l'herbe bleue, l'herbe qui chante nuit et jour, l'herbe qui brise le fer. Je suis l'herbe bleue. » Alors l'herbe s'est flétrie en un instant et ne chanta plus.
Mais le roi des corbeaux s'est levé, droit et hardi comme un César. Quack, quack, quack. Merci, femme. Cela fait, il s'est mis à crier vers les 4 vents du ciel. Quack, quack, quack. Et tandis qu'il crie ainsi, des volées de corbeaux sont arrivés des 4 vents du ciel. Aussitôt il reprenait la forme de l'homme. Quand ils furent tous là, le roi dit « Braves gens, mes peines et les vôtres sont finies. Regardez là-bas, c'est un roi de mes amis qui vient nous chercher avec 7000 navires. Dans un mois, nous serons tous au pays. » C'est ainsi que le roi des corbeaux, redevenu homme, est reparti avec sa belle épouse dans son pays, où ils ont vécu heureux longtemps, loin des enchantements.